E ta tristu pa mira un maneho desastroso. Nos por a mir'é ku e dealnan dudoso kaminda gobièrnu a firma. Por ehèmpel, ku Eagle LNG pa 20 aña 3 bion, un balor di 3 bion florin, anto a firma un NDA, un non-disclosure agreement, ku ningun hende no sa kiko ta hinká den e deal aki. Sí, nos por komprondé di e personanan di Eagle LNG ku pa e proyekto aki ku nan ke bai invertí, nan ta papia di 125 mion dòler, ku tur e kantidat di fuel oil ekivalente lo mester wòrdu kumprá na gas. Si esei pa e proyekto por ta successful. Pa esei nos ta kuestioná e lokual ku awor ki den purá Prome Minister Evelyn Wever-Croes i Glenbert Croes ke bai hasi, pasobra si esei ta bèrdat anto e ora ei no por bin ku un proyekto di mulina di bientu, pasobra esaki ta bai kontradisí otro i ta bai kousa ku bo ta bai haña despues kasonan den korte, pasobra si Eagle LNG kontraktualmente tin skibí e kantidat di volúmeno ku e tin ku haña riba su gas, anto dor di implementá proyektonan manera esaki, pasobra esaki ta un proyekto basta grandi, ta bai kousa ku nan ta bai haña ménos entrada, anto e ora bo por spera un bes mas ku lo bo tin kasonan den korte. Pero en fin, esaki ta un demostrashon di un maneho sin vishon, un maneho sin pia sin kabes, meskos ku e vishon di MEP pa a para e hedging, kaminda no ta tin ningun argumentashon dikon lo mester hasi esaki, esaki a kousa ku web a pèrdè 200 mion di su reservanan, e tabata tin 150 mion, despues a bai den kòrá kasi 30 pa 50 mion, kaminda di 200 mion florin, i awor aki a oumentá dor di e desishon defisiente, malu di gobièrnu, ta oumentá preis di awa ku koriente riba di 25%, ku ta anualmente un vamos bisa suma di un 125 mion florin ku ta bai riba lomba di pueblo dor di desishonnan eróneo di e gobernantenan, entre otro señor Glenbert Croes mes, pero tambe señora Evelyn Wever-Croes. Tambe nos a mira e mesun maneho difisiente aki i lo mi no bai den dje, pero ora tabata toka e refineria, kon a frustra e relashon ku Citgo, kon a kibra e kontrakt ku Citgo, na fin di dia a regala Citgo 320 mion florin di pueblo, tambe esaki en kontra di tur e promesasnan ku Evelyn Wever-Croes a hasi ora nos ta papia di e tempu di ora zero i ku e tabata tin un lista di invershonnan, invershonistanan grandi ku nan si lo perkurá pa habri refineria, awe e refineria ta kayendo den otro. Asta e parti di e waf kaminda e barkunan tin ku drenta ku zeta ta bezig ta derumbando, ta bezig ta kayendo den otro. Un situashon sumamente peligroso di ku por kousa desasternan grandi di naturalesa, den nos naturalesa, pero tambe pa kandela i otro situashonnan operashonal. Mi tin ku bisa e tempu ei tambe Prome Minister a laga firma ku un terminal, un operador pa terminal nobo, esaki bira un frakaso. Despues a firma ku Quantum, mesun kos, e expression of interest aki, henter e prosedura ku nan a kana, ku tabata un prosedura dudoso, despues di 2 aña bo por a mira ku esaki tambe a frakasá. Awor ki ta papia, ora bo skucha Prome Minister, no Prome Minister, Minister di Energia Glenbert Croes, kiko ta bai hasi ku e refineria ku ta bezig ta kai den otro, pasobra nan a primintí ku nan lo habri refineria, e ta papia idioma mitar, kaminda ta bisa no, nan lo ke mira un fòrnu riba gas den refineria. Mi tin ku hari ora mi skucha kos aki, pasobra bo ta puntra bo mes, fòrnu di kiko? Ta kiko bo tin, ki proyekto bo tin pa bo bin kuné? Sí, por ta esei, fòrnu pa kima taira. Pero e ta gewoon inkreibel ora bo skucha e personanan aki papia, e ta, e ta, e ta, e ta gewoon inkreibel. Pero en fin, 5 aña largu a pasa, a stòp tur proyekto di energia alternativa ku nos a laga atras. No solamente a stòp e proyekto ei, pero di nan mes tampoko no a bin ku nada. E úniko proyekto ku nan tabata tin e tempu ei ta bini ku un hydrocable for di Colombia, ku tambe ta un frakaso total. Bo por skucha Minister Glenbert Croes mes papia di dje, ku e mes tabata tin bèrgwensa di kontestá e pregunta ku reporteronan a hasi riba e hydrocable. Awor aki via Utilities Aruba NV bo ta mira. ke hasi politica den companianan estatal web cu Elmar. E minister Glenbert Croes himself cu e director di utilities awor aki ke bay hasi aanbesteding, ke bay puntra pa e expression of interest, despues hasi aanbesteding pa nan bay firma un power purchase agreement. Ora bo persona mes, señor Marco, a hasi e pregunta, pero ken ta carga e responsabilidad? E director di utilities ta papia, no, ta un grupo. Ta un nonsense, pasobra utilities no tin ningun concessie pa bay genera energia. Utilities su vestigingsvergunning no ta dunele e espacio ey tampoco, ke men di nan no tin concessie, e ta bezig ta handle contra su vestigingsvergunning, su statuut tampoco no ta dune e espacio ey, ke men di e directeur aki y su raad van commissaris ta handle riba un manera cu nan lo ta hoofdelijk aansprakelijk pa calke casonan den corte of pa calke daño cu esaki por causa pa pais Aruba y señor Glenbert Croes tambe mester sa esaki pasobra el a pasa den dje na diferente ocasion door di manehonan deficiente, door di incapacidad, decisionnan deficiente cu a wordo tuma den pasado. Atrobe nos ta spera cu aki nos no ta bay mira algo cu di repente tin un NDA cu no por discuti e detayes di esaki tampoco den Parlamento, pasobra e ta inaceptabel.